Bonzour e byenveni pour konferans lapres Labank Santral ki fer tou le mwan pour donn lenformasyon lo sitiasyon lekonomi pei. E mon pas laparol avek Gouverner Labank, Manmzel Caroline Abel. Mersi e bonzour pour tou manm lapres, staff Labank Santral e tou manm piblik ki pe swiv nou. Ozordi, nou konferans lapres i prensipalman pour anons desizyon Board ki ti pran yer lo polisi monneter pour sa prosen 3 mwan ki konmanse mwan prosen. E osi donn en pe lenformasyon lo bann devlopman ekonomik e finansyel resan dan lekonomi mondyal e osi lo nivo domestik. Me avan mon konmanse, mon ti a kontan enform piblik ki i enportan ki anmezir nou bouz devan, nou kontinyelman swiv bann devlopman ki pe arive lo nivo mondyal. Akoz lemonn an se moman i parey dan en krwaze semen, kot nou tou nou bezwen debout en kou, fer en refleksyon si nou pou al kote drwat oubyen nou pou al kote gos, akoz desizyon ki nou pran, ki direksyon nou fer, i pou determin ki mannyer nou lekonomi Sesel pou performen e ki retonbe endividyel sa i pou vedir. E mon pou devlop sa realite anmezir mon fer mon prezantasyon. So, yer, Board ti zwenn pour diskit tou bann devlopman ki'n arive dan premye kar lannen e osi ziska Me, pour fer sir ki nou konpran byen bann sitiasyon e pran en pozisyon ki pou dan lentere lokal. So, baze lo tou bann diskisyon, Board in pran en desizyon ki pour sa prosen 3 mwan, nou pou kit nou polisi monneter relax, parey in ete depi lannen konmanse, e nou lentere pour polisi monneter i reste 2%. E si en labank komersyal i war li dan difikilte e i bezwen larzan lafen lazournen, sa pou reste 3.5%. E si zot annan larzan ekstra, bann labank komersyal oubyen credit union, i kapab depoz sa Labank Santral lafen lazournen e zot pou ganny zot 0.5%. So, parey zot pou war, nou, avek larealite ekonomik, ki ankor en pe frazil depi COVID, malgre lamelyorasyon touristik, nou war li ki enportan pour nou kontinyen soutenir lekonomi pour li kapab kontinyen agrandi. Me nou bezwen pran kont bann realite enternasyonal ki pe annan en kantite lenpak partou dan lemonn, e nou ava konmans avek aktivite ekonomik dan bann lekonomi prensipal. Forecast ki'n ganny fer la, Zen, ki ganny reflekte par sa laliny ble dan tou le kat kare, i montre ki bann diferan pei pe ganny afekte negativman e ki zot forecast krwasans ekonomik i pli ba ki ti ete ler forecast Mars ti ganny fer. Parey zot konnen, avek lager Ikrenn, ki'n anmenn logmantasyon dan pri en kantite komodite, vedir pri, kou pour fer prodiksyon in ogmante dan bann pei, e sa i fer ki aktivite ekonomik i ralanti dan sa bann pei, e sa i kapab annan konsekans pour nou, Sesel, anvi ki nou depan lo sekter touris. So nou bezwen bann dimoun aletranze pour ganny plis larzan pour zot vin depanse. So si zot war pour dir lakantite larzan ki annan dan zot lanmen pe redwir akoz pri komodite dan zot pei pe ogmante, vedir abilite pour zot vin fer en vakans Sesel oubyen dan nenport lezot destinasyon touristik i kapab ganny afekte. So nou bezwen pran kont sa ler nou pe evalye posibilite lagrandisman ekonomik Sesel. An vi ki lenflasyon in pet plafon partou dan lemonn, bann labank santral pe reazir e zot konnen pour dir ler lenflasyon i ogmante, reaksyon labank santral se ki i fer monte lentere, e sa ki en kantite gran pei pe fer, zot in tande Central Bank Lanmerik, Langleter, e menm Central Bank Lerop pe konsider sa dan dezyenm lanmwatye 2022. So ankor, i enportan pour nou pran kont pour dir bann lenstitisyon ki fer desizyon i bezwen reazir ler i annan keksoz ki destabiliz realite ekonomik, e la realite i ki lenflasyon i o, i ekstrememan o, e bann labank santral i bezwen fer aksyon. E nou konnen pour dir konsekans pour nou Sesel, en lentere aletranze lo dolar oubyen lo ero oubyen lo liv sterling, konman i afekte nou, se ki bann biznes, par egzanp, oubyen gouvernman ki pret larzan dan deviz etranze, vedir zot pou war zot lentere dan bann mwan ki pe vini pou ogmante akoz lentere enternasyonal pe monte. So, tou sa bann keksoz se sa bann reaksyon ki pe arive dan lemonn, se akoz lenflasyon in vin tro bokou. E bann labank santral aletranze, parey nou menm, nou lobzektif prensipal se stabilite dan pri. E labank santral, sirtou dan bann gran pei, zot pa annan tro bokou swa, se ki zot bezwen fer desann lenflasyon e zot bezwen fer sir ki sa aksyon i ganny pran vitman. So, ankor forecast lo lenflasyon i montre pour Zen la ki i eleve dan bann pei ki devlope. So, ankor bann eleman enportan ki nou'n war pour dir lo marse komodite, prensipalman karbiran avek manze, akoz sa i tous tou dimoun dan nenport fason, dan konsomasyon, dan prodiksyon, partou dan lemonn, lenflasyon in ogmante. E lekspektasyon lo pri karbiran se ki i pou reste par lao 100 dolar ziska petet premye kar 2023. So, nou kapab mazinen ki konsekans sa i annan pour Sesel, akoz nou depan lo sa komodite pour transportasyon, e nou osi depan lo sa komodite pour fer elektrisite. E i de konponan ki ler zot bouze lo marse domestik, i annan konsekans signifikan pour pri zeneral e finalman i tous nou pos sakenn de nou. So, i enportan ki nou konsyan sa ki pe arive dan lemonn, e tan ki sa lager Ukraine i kontinyen, lemonn pou kontinyelman soufer anvi sa sitiasyon. Ler nou tourn paz pour get realite domestik, i annan en pe bon nouvel, anvi ki sekter tourizm i pe kontinyelman grandi malgre realite mondyal. Nou'n war pour dir ziska sa dezyenm kar 2022, nou rezilta lakantite touris ki antre Sesel konpare ek lannen pase i tre enportan. E avek sa, nou'n war ki reveni ki sorti dan sa sekter osi i signifikan. So, ki nou'n war se ki pour premye kar lannen, reveni sorti sekter tourizm in 117 milyon ero, oubyen 5.4% logmantasyon konpare avek katriyenm kar 2021. E ler nou get premye kar 2021, sa sonm ti zis 9.8 milyon ero. Savedir montre nou pour dir sekter tourizm pe anmenn en bon rannman pour lekonomi Sesel. Ler nou get dezyenm kar pour Avril ek Me, i montre nou menm sitiasyon ki sekter tourizm pe kontinyelman agrandi. E pour reveni, pour Avril in 48 milyon ero, e pour Me in 38 milyon ero. E toulede pozisyon i pli meyer ki menm letan lannen 2021. Lo kote lapes ki prensipalman leksportasyon ton dan bwat, nou'n war en rediksyon an term lakantite ki'n ganny prodwi, me an term reveni, sa in pli meyer dan sa premye kar lannen. An vi ki lakantite ki'n ganny eksporte in ogmante, malgre ki ti annan en rediksyon dan pri pour sa komodite. Ler nou regard bann lezot lendikater prodiksyon pour sa premye kar lannen, ler nou regard li vizavi katriyenm kar, lamazorite letan, sa premye mwan lannen konpare ek dernyen 3 mwan son lannen presedan, i annan en rediksyon dan aktivite ekonomik. Akoz nou konnen pour dir lafen lannen, dimoun i antre dan Nwel ek lannen, so i annan en pe plis aktivite, premye 3 mwan nou tant pour relax. Me selman, ler nou get lo pwennvi en an, nou get premye kar sa lannen, konpare avek premye kar 2021, nou war pour dir aktivite ekonomik ti pli o. Akoz rediksyon vizavi restriksyon lasante ti'n pli meyer ki lannen pase, e sa in ede pour ogmant bann aktivite, an plis ki sekter tourizm pe demann bann servis oubyen bann komodite ki ti pe ganny enporte. So, i enportan pour sa konparezon, akoz i montre pour dir lannen 2022, nou pe war pour dir aktivite i pe kontinyen son trazektwar pour vin en pti pe pli pozitiv. Me, parey mon'n konmans diskisyon lo pri, pri Sesel, parey tou pei, i en konsern, e lenflasyon i kontinyen ogmante, menm si nou'n war en ralantisman dan sa dernyen mwan Me, dernyen piblikasyon ki NBS in fer sorti. So si nou get li lo en pwennvi en an, Avril, nou ti annan en lenflasyon 2.2%, e an Me, nou ti annan nou en lenflasyon 2.08%. Vedir montre pour dir pri pe kontinyelman ogmante, e an vi ki nou pe war sa filtrasyon bann diferan kou, nou lestimasyon pour sa dezyenm kar lannen i apepre 2.5%. So, ler nou sey kas en pe sa bann diferan konponan pri, nou get an premye bann komodite ki pa manze. An Me 2022, sa in en logmantasyon konman en group, 2.3% konpare avek Me 2021. E bann konponan prensipal kot nou'n war in annan logmantasyon signifikan i transportasyon, ki 7.4%, restoran e lotel, 6.5%, e sa kategori ki kont lakaz, delo, elektrisite, gas, par 4.3%. E ankor baze lo nou forecast pour dezyenm kar lannen, nou estimen pour sa kategori apepre 2.7%. Ler nou regard manze, son kategori, si nou pran pwason, li in ogmant par 10%, e bann lezot manze apepre 0.2%. Me selman i annan kategori ki'n ogmant plis ki sa, e sa nou get delwil, e bann komodite ki annan lagres ladan, 12.5%, pwason ki frozen oubyen smoke, 10%, e dipen ek sereal, 4.4%. So, ankor, i montre nou sa konponan ki, malgre nou kapab parey en dipen ki prodwi Sesel, me selman nou konnen pour dir nou enport lafarin, e labaz lafarin, pri sa bann komodite aletranze i ogmante, e sanmenm sa ki nou war ki prodiksyon lokal osi i ogmante. Prezan nou al lo bann lezot lendikater, se nou get nou lanmonnen vizavi bann lanmonnen prensipal aletranze. Se depi sa lannen in komanse, nou to lesanz in vin pli bon marse ki lannen pase. Lo toulede, ero avek dolar. E pli tar i annan ankor bann diskisyon ki nou pou diskit ki sa lefe lapresyasyon. Lo lentere, nou war pour dir lentere a kour term, sirtou bann lentere lo det gouvernman, in reste plizoumwen ba. E si nou get bann lentere lo Treasury bills, i an mwayenn 0.5% lo bann kour term e 1 an ti zis par lao 1%. Labank Santral, li, son loperasyon ki i fer avek bann labank e credit union, ti apepre 0.5%. E ler nou regard dernyen lenformasyon Me, savings deposit ti apepre 1.5%, e an mwayenn, to lentere lo loan ti preske 9%. E in preske reste stab ant Avril ek Me sa lannen. Ler nou regard devlopman loan, an zeneral, ant Me sa lannen, Me lannen pase, in annan en rediksyon zeneral lo loan ki'n al kot sekter prive. E ler nou kas li an loan an roupi e loan an foreign exchange, se sa loan an foreign exchange ki'n redwir akoz apresyasyon roupi. So, i vin pli bon marse pour en dimoun ki annan en loan an forex akoz i bezwen mwens roupi pour li repeye. Ler nou get loan an roupi, li in ogmant par 4.6%. E sa si nou met sa konponan kredi ki Labank Santral ti donn bann labank pour ede dan letan COVID-19. Me si nou tir sa konponan Labank Santral, loan ki labank komersyal in donnen lo zot prop non, in ogmant par 6.3% oubyen 374 milyon roupi dan sa lespas en an. Ki nou'n osi remarke se ki gouvernman in osi, son det in redwir li par 1.4%, e sa i reflekte mwens demann pour det akoz gouvernman pe redwir son defisit lo bidze. Ler nou regard likidite an zeneral, li in tonm par 0.3%, prensipalman anvi sa konponan deposit ki an deviz etranze. Ankor, pour sak dolar ki en dimoun i annan dan labank ozordi, i vo mwens an roupi, akoz roupi in apresye. Me selman sa ki nou kapab dir osi, se ki si ou get sa deposit forex an forex, e si nou met tou sa forex an dolar, in ogmant par 6.8%, oubyen 48 milyon dolar dan peryod en an, e sa nou met li an term aktivite ekonomik ki'n ogmante, e sirtou sekter tourizm. Vedir in annan en akimilasyon forex dan sistenm, anvi ki sekter tourizm pe fer pli byen dan sa peryod en an. Ler nou get bann diferan konponan aktivite ekonomik ki annan loan dan sistenm finansyel, sekter tourizm i pli o avek 17.7%, swivi par kategori loan pour fer lakaz, ki 17.5%, e swiv par bann lakour ki zot pran bann pti loan, e sa i 14.7%, swiv par kategori konstriksyon. Si nou fer en kontrandi pour sa bann devlopman resan, definitivman nou war pour dir prodiksyon zeneral in ogmante dan sa premye kar lannen, e sekter tourizm i en konponan ki'n ede pour fer sa prodiksyon monte, e sekter tourizm li menm i pe fer pli byen. Me selman, nou bezwen pran kont pour dir malgre ki sekter tourizm pe fer byen, nou bezwen pran kont bann realite mondyal, sirtou pri karbiran ki pe konmans antre dan pri tiket. E si pri tiket i vin pli ser, nou konnen ki sa i pou annan en konsekans ki kapab redwir lakantite touris ki vin Sesel, oubyen si sa lager i eparpiy en pti pe pli lwen kot i ete, sa osi pou afekte realite touristik Sesel. Nou war pour dir marse deviz i pe fer byen, anvi ki sekter tourizm pe fer byen, e toulede kote, lakantite deviz ki'n ganny vann, oubyen lakantite deviz ki'n ganny aste, i pli o sa lannen ki lannen 2021. E depi Zanvye ziska le 24 Zen, sistenm in aste 400 milyon dolar. E demann ki'n antre dan marse i 382 milyon. Vedir dan sa peryod letan, lekonomi in kapab anmas 18 milyon dolar. E sanmenm sa ki pe ed marse deviz pour reste stab e osi donn nou en apresyasyon dan to lesanz. Nou'n osi war pour dir loan an roupi in ogmante, sa i pe ed aktivite ekonomik, me Central Bank nou kontinyelman swiv sa de pre, akoz nou konnen pour dir en loan an roupi, finalman i antre dan marse deviz etranze. Nou kontinyelman swiv bann devlopman COVID-19. Nou war la, resaman Minister Lasante in pronons son lekor pour dir si tou keksoz i al byen, lamazorite restriksyon pou ganny retire le 15 Zilyet. Nou osi dir pour dir gouvernman pe met plis lanfaz pour li fer en det ki pli, son matirite i pli lonterm, e i ti fer sa mwan pase kot i ti issue trwa bonds pour 3 an, 5 an avek 7 an. Me nou bezwen osi pran kont pour dir i annan negativite, e sa i sorti dan lemonn kot pri mazorite komodite aletranze i tre o, E nou konsernen avek pri sirtou karbiran ek manze, akoz i tous tou dimoun lo komodite de baz ki nou bezwen servi, e nou bezwen osi pran kont pour dir kontrent bato i ankor la, e i osi afekte lenflasyon dan tou pei. Ki nou'n war dan sa de dernyen mwan, se ki i konmans annan en rediksyon dan kou freight pour bato, me selman lo en kantite larout, sa bann pri i ankor 400% pli o ki ti ete avan COVID. So, nou bezwen pran kont sa, akoz i afekte komers, so i kapab ki si sa pa desann plis, nou kapab war en rediksyon dan bann komodite ki antre Sesel, akoz pri komodite pe ogmante e pri freight i reste eleve. So, rantabilite pour enport sa bann keksoz i vin an kestyon par bann enportater. Zot bezwen fer bann desizyon enportan e definitivman sa ki pe arive dan lemonn i afekte nou Sesel dan tou laspe komodite ki nou servi oubyen ki nou prodwi, enkli servis. So, an vi tousala, e malgre realite lenflasyon, e Labank Santral son lobzektif prensipal se stabilite dan pri. E parey tou Labank Santral aletranze, nou aksyon se ki nou devret ser polisi monneter. E nou, nou konsyan pour dir en sere dan polisi monneter pou annan konsekans signifikan an vi bann lezot keksoz ki pe arive dan lekonomi. So, pour le moman, pour sa prosen 3 mwan, la Board in santi pour dir nou ankor annan ase lespas pour nou donn sa soulazman lekonomi e kit nou polisi monneter parey. Me Board in osi koz lo et vizilan, e si nou bezwen sanz direksyon nou polisi, i pou enportan pour nou fer sa desizyon. Malgre i kapab difisil, me nou bezwen realiz stabilite ekonomik ki finalman i ed pei pour gard maksimonm resours ki annan, ki ozordi tre limite. So sa i lo desizyon Board ek bann realite ekonomik ki nou pe fer fas avek. Mon annan ankor de eleman ki mon le koz lo la, ki i enportan pour nou pran kont e fer sir konman en pei nou reazir. So premye, i sa ki nou abitye koz lo la, deviz etranze. E parey mon'n dir, sekter touris pe fer byen an se moman, me nou bezwen pran kont pour dir avek tou sa lensertitid ki annan, nou bezwen et serye e disiplinen ki sa bann resours ki nou pe gannyen an se moman, nou kapab met li de kote pour si prosennman, letan i vin pli dir, nou konnen nou annan en pe keksoz la ki nou kapab servi. So, pour sa mwan Zen, lakantite deviz ki'n ganny vann i valer 65 milyon dolar, e in annan en depans 69 milyon dolar, vedir ki pour sa mwan Zen ziska le 24, nou'n perdi 3.6 milyon dolar. So, i enportan pour pran kont sa, sa pert i pe vin akoz pri komodite aletranze i ser. So, nou pou war pour dir, ler sa bar i vin par anba zero, vedir nou pe perdi forex. Vedir sa, depi sa lannen in konmanse, pour mwan Me ek Zen, nou pe war pour dir nou pe perdi resours. E tousala i vin akoz logmantasyon dan pri komodite. So, sanmenm sa ki enportan, malgre ki an se moman sekter tourizm pe fer byen, i enportan ki nou realiz ki preske tou keksoz dan sa 2 mwan ki nou pe gannyen, i pe resorti pour siport nou dan nou konsomasyon komodite e servis. E i enportan, konman en lekonomi, parey mon ti koz ek zot dan letan pandemi, ki nou rebalanse, nou readapte avek larealite lemonn, ki nou kapab kit nou resours maksimonm dan pei, akoz parey forecast pe dir nou, pri fuel pou reste eleve ziska at least premye kar lannen prosenn. So nou kapab mazinen pour dir nou bezwen plis dolar pour nou aste menm kantite fuel ki nou pe servi. Vedir la nou bezwen regarde dan nou konsonmasyon fuel, eski nou konmans redwir en pe sa konsonmasyon fuel? Akoz pri pou kontinyelman ogmante. Akoz kanmenm nou pou dir i ser, be larealite lemonn i ser. So, lekonomi dan tou son fason, i bezwen regarde ki mannyer nou redwir en pe sa komodite. Akoz pour lemoman, ziska le 24 Zen, nou'n nabou retenir 18 milyon dolar. Be sa 18 milyon i kapab zis evapore demen bomaten akoz pri fuel lo marse enternasyonal in ogmante. E SEYPEC i bezwen fer sir i annan sa resours pour aste sa komodite. So, i tre enportan e nou pe met lanfaz lo la ki nou regard nou konsonmasyon pour nou prezerv resours finansyel pei. Ler nou regard bann demann, an se moman, nou war pour dir sekter komers, demann i o. E la nou pe koz lamazorite manze, bann keksoz ki nou pe servi toulezour. So, sa logmantasyon ki nou war, lakantite ki zot pe servi, e i swiv par karbiran. So, i montre sa refleksyon ki pe arive dan lemonn e ki mannyer nou Sesel nou pe ganny afekte an term demann pour forex. Ler nou get lot kote, sa ki pe donn nou reveni, se sekter touris. Son poursantaz i par lao 30%. So, nou war pour dir lekonomi depan lo touris. So, ler mon ti konmanse ankor, mon ti dir, si realite lemonn i vin pli pir, i kapab annan lefe lo sekter touris. Savedir, nou kapab, si sekter touris i konmans ganny afekte negativman, sa kontribisyon sekter touris i kapab redwir. So, nou bezwen balanse. So, si nou reveni i konmans redwir, vedir abilite pour nou enporte osi redwir. E la mon pe koz si Labank Santral pa met nanryen dan marse. So, ankor, i enportan pour nou pran kont, pour dir tou pti dolar, tou pti ero ki nou pe gannyen, si nou kapab anmas maksimonm, i enportan. Akoz lensertitid ozordi dan lemonn i sitan signifikan. Nou, en zour ou tann en keksoz, lannmen en lot keksoz, i enportan pour nou port latansyon, pour dir sa lensertitid i tre o e nou pa konnen ki mannyer lemonn pou ale. Pour lemoman, nou annan sa rekour pour dir nou to lesanz pe apresye, e sa i pe donn nou en rekour pour abes en pe sa logmantasyon pri komodite ki pe sorti aletranze. E lenformasyon yer i montre nou ki 1 dolar an mwayenn ti 13 roupi 95 e 1 ero ti 14 roupi 81. So, i montre nou dan sa, si nou regarde preske 3 mwan, nou war pour dir sa trend in plito pe desann. E ler nou regard bann aktivite par semenn, sa dernyen semenn fini Vandredi, marse ti annan bor aste 20.6 milyon dolar, konpare avek en demann ki ti 16.2. E si nou swiv sa bann lenformasyon, nou war pour dir sa bann dernyen semenn, reset in ase o, me osi nou pe war sa logmantasyon an term demann, e sa, parey mon dir, i logmantasyon dan pri aletranze. E ler i vin lo kote rezerv ki Labank Santral pe manage, nou annan nou 646 milyon, avek en nivo 493 milyon ki nou kapab servi. E petet zot a remarke pour dir in annan rediksyon dan rezerv, e sa i prensipalman repeyman det gouvernman. E la mon ti le donn en pti pe plis lenformasyon lo ki mannyer nou pe war levolisyon lenflasyon Sesel. Akoz i annan konsern ki an vi ki to lesanz pe vin pli bon marse, akoz ki pri komodite i kontinyelman ogmante. So, nou ti le montre zot pour dir wi, lenflasyon, I mean, to lesanz, wi, pe vin pli bon marse, sekter tourizm pe anmenn reveni ki pe donn nou sa akimilasyon ki ed stabilite dan marse deviz. Me sa ki pli konsekan se pri enternasyonal. So, si nou get sa premye chart, e nou'n met sa laliny rouz pour montre depi ler sa lager Ukraine, ki mannyer in afekte pri mondyalman preske tou keksoz. Si nou konmans ek fuel, nou pou war, wi, apresyasyon roupi, me depi ler lager in konmanse, pri fuel lo marse enternasyonal in ogmant bokou. E depi Zanvye ziska la, pri fuel enternasyonal lo sa lendeks ki nou pe servi la, in ogmant par 39%. Lo marse domestik, in ogmant par 22%. So sa diferans, nou'n ganny ede par sa apresyasyon roupi. Akoz si nou ti napa apresyasyon roupi, petet nou logmantasyon dan pri fuel ti pou ekivalan sa ki pe arive aletranze. Ler nou get pri delwil kwi manze, i osi parey. Lo marse enternasyonal, in ogmant par 23%. Lo marse domestik, par 8.2%. E ankor, se sa to lesanz ki'n ed nou, plis ti annan bann tenir, sirtou pri par STC, ki ti pe sey abzorb en pe sa kou enternasyonal. Ziska resaman, ler zot ti fer sanzman dan pri. Si nou get pri sereal, li osi preske menm zafer, in ogmant par 23%, e lo marse domestik, in ogmant par 6.2%. Bann prodwi a la baz dile, marse enternasyonal, in ogmant par 6.8%, e lo nivo domestik, 0.2%. So ankor, to lesanz in ed nou ladan. So sanmenm sa ki nou pe dir, i enportan pour dir sa rannman ki nou pe gannyen par sa bann aktivite ekonomik ki pe arive, ki pe donn nou en pti pe plis reveni, ki nou gard li, ki ed nou kit stabilite dan marse deviz, ki ed nou prezerv en pe, cushion en pe sa presyon pri aletranze. Akoz sa bann pri aletranze pa pe redwir dan en nenport moman. En lot konponan ki nou'n regarde se pri lavyann e disik. Lo kote lavyann, son logmantasyon enternasyonal in 8.8%, e lo nivo domestik, 0.5. Sa ki konsern disik, enternasyonal 6.7%, e lokal 0.9%. So, i tre enportan ki nou marse deviz pa ganny disturb, ki nou ganny sa stabilite ki egziste ozordi, me pour nou ganny sa stabilite, se ki sakenn de nou i bezwen, parey mon'n dir, nou dan sa krwaze semen, ki direksyon nou pran pour determinen kote exchange rate i ale, e sa ki pe arive mondyalman, nou napa kontrol lo la, nou pou ganny tape. So, i enportan, i tre enportan pour nou swiv sa ki pe arive dan lemonn. E toulezour, mon pou dir toulezour, nou tou, nou pou parey either dan sa krwaze semen, oubyen en traffic light devan nou, son lalimyer i rouz. Parey zot war mon'n met mon kor rouz ozordi. Mon pe dir zot, fer en refleksyon serye, akoz lemonn i annan en kantite lensertitid, nou pa konnen ki pou arive demen, apre demen, mwan prosen, lannen prosenn, akoz kanmenm pour lemoman forecast i dir pri fuel pou reste o ziska premye kar lannen prosenn. Ankor dan en mwan nou kapab ganny dir ziska lafen 2023. So, nou bezwen prepar nou ozordi pour nou fer sir ki nou annan resours pour nou ariv sa letan. Nou pa pou kapab mazinen pour dir demen bomaten i pou fini. Akoz mazin COVID, ler ti komanse nou ti dir, tou dimoun ti krwar dan 3 mwan ti pou'n fini. In pran nou preske 3 an, nou ankor la, COVID i ankor la, i still pe met nou dan problenm. So, i enportan pour nou tou fer sir ki nou swiv sa ki pe arive dan lemonn e reazir, adapte pour fer sir ki nou pa glise e fer nou dimal. So, i enportan pour nou rekonnet pour dir, menm si lekonomi pe refer son lekor, i frazil li. E sa lensertitid i fer son frazilite vin pli for. So, i depan lo nou endividyelman, finalman, kolektivman, ki nou sanz nou fason fer, akoz i kritik ki nou sanz nou fason fer. E i enportan pour nou osi konpran ler pou annan bann polisi ki bezwen sanze, ki petet endividyelman nou santi pour dir pou tap nou negativman, me ki nou konpran pour dir sa bann desizyon pe ganny fer dan lentere pei total, ki sak nou pou ganny afekte, me finalman son fitir se ki anmenn pozitivite pour nou a lonterm. So, a sa pwen, mon a pran zot kestyon. OK, Gouverner, ou'n mansyonnen ki sekter tourizm pe fer ase byen, e osi ou'n dir ki polisi monneter pou reste parey. Eski Labank Santral pou fer okenn sanzman oubyen pou pran okenn aksyon si arive pandan bann mwan ki pe vini, lenflasyon i vin lo en nivo tro eleve? OK, sa aktyelman, sa kestyon ki ou'n demann mwan, Board ti diskite yer pour dir Labank Santral bezwen konsyans sa lenflasyon e nou lobzektif prensipal ki stabilite dan pri. So, i pou en deba entans ler nou fer nou diskisyon an Septanm, e lo en pwennvi teknik, nou pe deza evalye sa, akoz nou fer bann forecast pour lenflasyon, prenan kont tou bann devlopman ki pe arive lo en nivo enternasyonal, e parey mon'n dir, avek en forecast ki pe dir nou pour dir lenflasyon pou reste eleve enternasyonalman, definitivman lenflasyon pou monte Sesel. E Labank Santral i tre konsyan sa, e i pou bezwen pran en pozisyon si i war pour dir lenflasyon pou vin tro eksesiv, i pou bezwen pran en desizyon pli targete ki in fer dan sa dernyen 2 an. Bonzour, Governor. Ou'n koz bokou lo fuel price. Semenn pase osi nou ti war Minister Hassan pe adres sa dan Lasanble. So, toulede zot in fer resorti la ki at some point eventually, si i reste o, nou pou bezwen reduce nou consumption. Petet zis elabor en pti gin lo la, kan ki nou deside kan pou pran sa desizyon, kan ki nou pou reduce consumption, e ki lenpak sa i kapab annan lo lekonomi domestik, vi ki fuel i a la baz serten aktivite ekonomik? Ou konnen, fuel, sirtou dan nou ka, i afekte transportasyon. I afekte transportasyon personnel, si nou annan en veikil. I afekte transportasyon akoz bann boutikye, par egzanp, transport komodite pou ariv kot zot, e si pri fuel pe monte, vedir sa komodite ki pe ariv lo shelf, i osi ogmante akoz sa konponan i bezwen ganny mete. E en lot gro konponan se konsonmasyon elektrisite. So, si mon kapab konmans ek konsonmasyon elektrisite, mon krwar i enportan pour nou tou, mon pa pou tro kapab dir lo kote biznes pour dir, ou konnen, redwir konsonmasyon elektrisite akoz ou bezwen prodwi. Me selman i pou ariv en pwen kot i vin tro ser. E la petet lo kote biznes, ansanm avek gouvernman, nou bezwen regarde eski nou bezwen pous plis azanda bann energy renouvlab. Akoz nou bezwen konsyan pour dir si sa realite i pli lonterm, akoz menm sa lenflasyon, bokou central bank ti krwar pour dir i pou en lenflasyon kourterm. Apre nou pe war pour dir, be i pe vin en keksoz ki pli prolonze. Vedir nou bezwen pous bann polisi ki ed sekter biznes, even endividyel lakour, pour nou al dan bann lezot lenerzi pour konsonmasyon elektrisite. Ler i pour lakour osi, prezan nou bezwen regarde. I annan bann kanpanny ki ti'n deza konmanse depi bann lannen avan pour dir bann lekipman elektronik ki nou aste ki i energy efficient. So nou bezwen fer sir pour dir bann dimoun osi ki pe enport sa bann lekipman, zot pe anmenn nou lekipman ki energy efficient. Selman nou pou bezwen realize osi pour dir si lemonn i al plis dan sa direksyon, demann pour sa bann komodite i ogmante, son pri i ogmante. So, tousala bann keksoz ki nou bezwen balanse. Me selman nou bezwen fer sir pour dir konman en lakour sirtou, nou reget lakantite konsonmasyon elektrisite ki nou fer, then i redwir presyon lo PUC pour prodwi sa kantite elektrisite, then i redwir son demann pour fuel. Selman PUC osi bezwen regarde eski i annan lespas pour li prodwi elektrisite dan en lot fason, rather than servi fuel. So, i bann aksyon pli vit, desizyon pli vit ki nou bezwen fer, akoz this is what lekonomi is all about. Ler ou lanvironnman i sanze, e si ou pe konpran pour dir sa keksoz ki pe afekte ou i prolonze, vedir ou bezwen pran en desizyon pour fer keksoz dan en lot fason. So, lo kote transportasyon, ankor, i pou vin lakantite demann ki nou pe fer. So, ou konnen, dan Sesel, what is the alternative pour en veikil prive si ou pe al travay? So, ou pou dir, eski mon pran transportasyon piblik? So, eski i annan ase transportasyon piblik? Si nou tou nou kit nou veikil dan lakour e nou dir nou servi petet zis weekend. So, ankor, i bann desizyon ki gouvernman i bezwen pran pour regarde ki mannyer nou bouz dan serten direksyon. E osi bann veikil ki pe ganny servi. Me selman ankor pour dir, si nou al plis hybrid, electric, vedir pou met presyon ankor lo PUC, ki i bezwen prodwi en pti pe plis elektrisite akoz mwan mon pe plug mon transpor pour charge. Me pour ou kapab fer sa, ou bezwen fer sir ki alternative energy source pe ganny fer. So, i bann desizyon ki nou bezwen pran e nou bezwen donn direksyon tou akter ekonomik pour dir ou konnen, be larealite lemonn i koumsa, i pou koumsa, e la nouvo direksyon nou bezwen ale. So, sanmenm sa ki mon dir, sa bann desizyon, i pa, ler nou pe dir la, i pa depan zis lo endividi oubyen biznes. Gouvernman osi i annan son rol pour li zwe lo polisi ki i pran, ki diriz dimoun pour dir, be annou al dan sa direksyon, e i met bann polisi pour ede ki dimoun i al dan sa direksyon. Bonzour Governor, ozordi kan nou'n ekout ou press conference, i fer mwan per en pti pe parski trouve Mon dir lavenir i pa tro roz. Me en keksoz ki ou'n mansyonnen, ou dir an Me ek Zen, nou'n depans plis dolar, right? Nou'n fer pert 3.6 milyon dolar zis dan mwan Zen. E nou pe trouve ki amezir ki peryod festivite pe vini, sa pou kontinyen. OK? Eski i annan okenn concerted effort ki pe arive dan pei pour ki nou trouv annan en kantite biznes ki enport menm prodwi, me from different markets? Eski pour fasilit en pti pe sa, pour konmsi redwir depans, eski i annan zefor ki pe pase o nivo pei pour gete ki mannyer pour soulaz nou konsomater e osi sa menm businessman, pour ki nou pa bezwen pey sa kantite cargo ale vini e konmsi zot tou, zot ganny zot menm prodwi en sel landrwa oubyen the best market ki ena pli pre avek nou. Dezyenm keksoz, se ki, ki mannyer ou pe trouve nou, popilasyon, pour fer fas avek bann to dentere, loan, et cetera, dan bann mwan ki pe vini? OK. So, an term komers, definitivman, mon krwar sa kestyon ki ou'n met ater i valab, ki nou bezwen regarde ki mannyer nou, petet konman en pei, akoz nou ptipti, eski i annan bann relasyon dan rezyon ki nou kapab fer pour apez en pe sa bann kou an term freight. Me selman, sa ki mon pou dir osi, si nou pe aste, vedir biznes pou fer vini. So, i enportan ki dan sa moman difisil, kot nou bezwen gard en pti pe plis resours dan pei ki sorti, i nou ki bezwen deside si nou pe konsonm sa keksoz. Akoz si nou pa konsonmen, sa biznes pa fer vini. Me selman ou pou dir ek mwan koumsa, be si sa biznes pa pe fer biznes, i fail, li osi. Be i en realite ki reel. Dan en lanvironnman kot lenflasyon i ogmante, i pou annan biznes ki kapab tonbe. I parey COVID. Ler nou ti dan letan COVID, ler touris pa ti vini, ti napa aktivite. E i annan biznes ki ti war pour dir, be, i nepli viab pour mwan reste, pour mwan fer biznes, e ti annan ki ti fermen. Be, dan en lanvironnman kot kou prodiksyon oubyen kou pour fer servis, ofer en servis i ogmante, i pou ariv en pwen kot i pa viab. Akoz ou pe aste en keksoz aletranze, i vin pli ser. Mwan ki annan sa larzan dan mon lanmen, at en serten pwen mon pou war mon napa larzan pour vin aste sa keksoz kot ou. So, sa bann desizyon ki bezwen ganny fer endividyelman e a en nivo biznes, ki finalman lekonomi ki benefisye. Lo kote loan, pour sa prosen 3 mwan, nou pa ekspekte war en gran sanzman dan to lentere. Me selman parey mon dir, si forecast pe montre nou pour dir lenflasyon pe al tro o, Labank Santral pou bezwen reget son pozisyon polisi monneter. Akoz nou osi nou bezwen prezerv stabilite makroekonomik e fer sir pour dir sa resours ki pei pe gannyen, nou pe kapab servi li pour maksimum letan. E an se moman, mon pou dir nou'n ariv en pwen kot nou konsernen. Akoz, wi, nou pe onor tou nou bann det aletranze, gouvernman pe ofer son servis e i annan bann konponan ki bezwen aste aletranze, rezerv pei pe ganny servi. Pour le moman, aktivite ekonomik pe kapab siport tou aktivite ki pe arive, me selman nou pe war pour dir sa logmantasyon pri, e sirtou dan sa 2 dernyen mwan, in montre nou pour dir pei pe perdi resours osi nivo prive. I pe sorti. So, nou pe converge dan en pozisyon kot pei pe perdi resours. So, nou pa kapab les pei perdi resours vitman akoz sitiasyon ekonomik mondyal i pa pe get pozitiv, i plito negativ. So, sanmenm sa mon dir, nou plito war sa portre i pli rouz ki blan. So, sanmenm sa ki enportan, ki nou reflesir, nou tou nou reflesir pour dir i annan serten keksoz ki nou bezwen fer. E, be, selman nou konsyan pour dir bann ki lo income pli ba, parey nou'n dir oparavan, i bezwen en sipor ki ganny donnen akoz sa lenflasyon i eleve e i pe tap sa bann dimoun for, so nou bezwen anmenn en soulazman. Be bann ki ankor kapab pe debout, nou pe dir reget en pe, redwir en pe nou bann aktivite, annou pa akselere, konmans ralanti pour ed nou kapab kontinyen, nou masin kapab kontinyen ziska ler sa sitiasyon mondyal, hopefully, nou dir, fingers crossed, at en serten pwen, i retourn en pti pe pli normal ki nou war an se moman. Ou'n servi sa term, lenflasyon pe pet plafon, parey mon dir. Kekfwa ki Seselwa i ekspekte dan sa prosen 3 mwan in regards to pri lavi an zeneral? Nou pa pe war pri lavi desann. Nou pe war li pe kontinyelman ogmante. Parey mon dir, forecast i montre nou pour dir, menm si nou'n war en ralantisman dan lenflasyon, e parey mon'n montre dan sa bann diferan chart, lo bann diferan komodite, se sa to lesanz ki pli bon marse ki pe ed nou, me nou pe war li, i pou remont vitman si pri komodite aletranze i kontinyelman monte. Akoz si nou pe swiv avek sa lager pe afekte pri manze en kantite, e i annan bann pei, par egzanp Brezil, pe servi sugar cane pour fer etanol, akoz pri karbiran i ogmante. So, i sa bann ladaptasyon ki bann diferan pei i fer ki koz sa pri komodite de baz ogmante. I annan serten pei in koup leksportasyon serten komodite akoz zot pe prezerv sa bann komodite pour zot prop popilasyon. So, ler serten pei pa met komodite lo marse enternasyonal, pri lo sa ki lo marse enternasyonal i ogmante. So, nou tou nou pe vini ek nou kastrol pour vin rod en pe, be ler nou vini, si nou ti al yer, nou vin ozordi, sa pri i diferan. So, sanmenm sa ki enportan pour dir, si sekter touris pa mont, son reveni pa ogmant en kantite, nou pou perdi reveni ki nou pe akimile, akoz pri aletranze i pe vin otan pli ser, vedir demann pour sa forex pour nou enporte i plis ki nou kapab gannyen atraver reveni ki pei pe resevwar. So, sanmenm sa ki nou bezwen rekalibre nou tou pour fer sir nou kapab anmenn nou konsomasyon en pti pe restren, pour nou gard resours, pour ed nou kontinyen enport bann komodite de baz. Governor, lefe ki ou pe koz lo tourizm e osi nou'n get en pti pe sitiasyon ton dan pei, e eski i annan lezot sekter ki mon krwar Sesel bezwen konmans get ladan, par egzanp offshore, son reveni, si i kapab ed nou pei en pe? Epi, mon pa konnen, mwan personnelman, mon pa trouv ki i annan sifizaman ledikasyon oubyen kanpanny ki pe fer pour ki nou kapab sanz nou behaviour o nivo konsomasyon. Okontrer, nou pe trouv en ogmantasyon dan nou konsomasyon. E kisannla ki responsab pour sa? OK. Lo diversifikasyon ekonomik, mon krwar depi ler COVID in vini, kot tourism in ferm son laport, sa konversasyon in ganny fer. E parey nou Labank Santral nou'n dir, wi, servis finansyel i en lot konponan ki toultan in ganny koz lo la, ki kapab anmenn plis reveni, me selman nou dir pour devlop en nouvo sekter i pran letan. Akoz i annan bann lezot keksoz ki ou bezwen devlope pour fer ki sa sekter i demar en pti pe plis. Akoz si nou pe get sistenm finansyel, par egzanp, i annan bann lezot servis ki nou bezwen fer sir i annan. Bann servis legal, nou bezwen anplifye li. Servis oditer, nou bezwen annan. E nou bezwen annan plis Seselwa kalifye. Nou napa ase. E sanmenm sa Labank Santral e resaman FSA pe met sa bann labours pour nou devlop nou kapasite lokal pour kapab devlope. Be sa i pran letan. Akoz mazinen, nou, nou donn de scholarship, FSA i donn de scholarship. Ou pe ganny zis kat dimoun ki ou pe train par lannen. Be nou bezwen plis ki sa nou. Petet nou bezwen santenn dimoun alafwa. Akoz i annan bann lakonpannyen ki nou konnen, sirtou ki anba license FSA, ki nou'n deza attend meeting, i dir zot pe rod 100, 200 dimoun. Be en sel kou, lekonomi napa sa kantite manpower. So nou bezwen met zefor pour devlop sa realite pour fer sir pour dir nouvo keksoz i kapab devlope pour anmenn plis reveni pour pei. Ler ou dir lekel ki responsab pour fer nou sanz nou fason. Nou, nou pe eseye, e mon krwar pour dir finalman, se nou tou, nou ki bezwen pran konsyans pour dir nou bezwen fer keksoz diferaman. Akoz si nou pa sanze, akoz nou bezwen pran kont pour dir lemonn, sa premye pwen, lemonn i pe sanze toulezour li. Nou Sesel, nou pa devret fer keksoz menm fason. Akoz lemonn pe sanze. Lemonn pou taye pou kit nou deryer. E ler lemonn pou taye, nou pou dan fernwar. Zot pou laba devan, nou, nou pou reste la deryer. So, i enportan ki sakenn de nou i pran konsyans pour dir lemonn pe sanze, mwan osi mon bezwen sanze. Akoz si nou pa sanze, nou pou pri dan en fason, e apre nou pa pou war ki mannyer nou pou bouz devan. Akoz lemonn pou'n tro lwen, e nou pou napa sa lafors pour nou taye, pour nou zwenn lemonn. E petet a sa pwen, mon ti a kontan raise en pwen ki ou dir, mon krwar ou ti demann Prezidan dan son dernyen press conference lo deviz. Ou konnen, i en kestyon ki nou ganny demande toulezour. Pour dir, ou konnen, nou al labank, mon annan mon kont forex, be ler mon al kot labank, mon demann notes, napa. Mon deza donn en larepons pour sa kestyon e mon le redir piblik ankor. Lemonn finansyel ozordi, partou dan lemonn, kot ou ale, menm dan Lafrik, Lafrik i pli devan ki nou, mon ti laba Tanzania semenn pase, ki mannyer nou pou fer servis finansyel ariv pli pre ek dimoun, servi fason nimerik. Ozordi ou al dan bann meeting ki koz servis finansyel, ou pa tro tann cash ganny mansyonnen. I dir ou nimerik. So, dan nou ka Sesel, ki nou ankor ganny dirize par sekter tourizm, de plis an plis touris ki pou antre Sesel pou annan mwens cash dan son lanmen. E sa, i annan en retonbe definitivman negativ dan nou konteks, akoz nou Seselwa, nou mazinen pour dir nou pou al fer en business trip, nou pou al en vakans, nou pou al shopping, nou bezwen ganny cash. Nou bezwen konmans sanze sa. Sa mantalite pour dir, mon pou al overseas, mon bezwen 100% cash, nou bezwen konmans arete. Nou bezwen, ki nou devret dir nou labank, se ki sa alternativ ki ou donn mwan, mon pe al fer sa, ki sa alternativ? Akoz in the future, digital financial services ki pe ganny koze. Mwens larzan likid. So, mon ti a kontan ki piblik i pran konsyans sa, e ki nou konmans demann nou lenstitisyon, what's the alternative? E osi nou bezwen pran kont realite touris dan Sesel, se ki nou ganny plis touris sorti Lerop ki nou ganny touris ki sorti dan bann pei ki vin ek dolar. So, i annan plis ero ki antre dan pei ki dolar. So, si la, ou al kot labank, ou dir, donk, mon vin aste 500 dolar. Sa labank i dir ou, mon napa 500 dolar pour donn ou, me mon kapab donn ou ekivalan ero. It's foreign exchange. Me i en diferan lanmonnen. Me ou pou kapab servi sa ero kot ou pou ale. So, nou bezwen, sanmenm sa ki mon dir, konsyan ou lanvironnman ki ou ladan, i enportan, akoz i ed ou dan desizyon ki annan pour fer. So, lo kote servis finansyel, ki nou le dir manm piblik, se ki fason digital, sa fason ki nou pe bouze, Sesel osi pe bouz dan sa direksyon, me selman nou bezwen fer sir pour dir nou bann lenstitisyon pe donn sekirite lo sa bann servis zot pe donnen, e ki i en servis ki afordab. So, i annan en kantite konversasyon ki pe ganny fer ek bann diferan stakeholders, enkli bann stakeholders enternasyonal parey Mastercard and Visa, pour fer sir pour dir sa bann fasilite ki nou pe met a laporte piblik, i afordab e i secure. Governor, dernyen ler nou annan bokou diskisyon lo salary increases, increasing revenues for citizens and so on. Considering sitiasyon ekonomik an se moman avek tou sa bann lensertitid, eski lekspektasyon pour annan salary increases i reflekte sa larealite oubyen eski i pa anliny avek what's happening? OK. En salary, ozordi dimoun pe koz en logmantasyon saler, i relye avek logmantasyon dan pri komodite. So, mon basket ki mon abitye aste, sa ki dan mon lanmen, i pa neseserman ase pour mwan aste sa basket. E nou war pour dir, tanzantan ler mon antre dan bann landrwa, ou war en dimoun anmenn son basket, i ariv devan, annan de ler i bezwen tir serten keksoz met akote, akoz sa ki dan son lanmen, i pa kapab aste. So, sa i reel ki pour ou kit en standar lavi konstan, ou bezwen en mwayen finansyel ki fer ou fer sa. Me avek sa lenflasyon ki'n vini, in debalans sa realite. E sanmenm sa pour dir, ler lenflasyon i vini, i enportan pour ou rekalibre sa ki ou depans lo la. Eski ler ou get ou basket tou le mwan, akoz dan basket i napa zis komodite manze, i annan keksoz servis tou ladan. So, ou bezwen rekalibre sa. E ler ou rekalibre, eski i fit dan sa ki i annan dan ou lanmen? E si pa fit, ou pou demande en logmantasyon saler. Prezan, lekel ki donn nou sa logmantasyon saler? Sa dimoun ki anploy nou. Prezan nou, nou bezwen gete e nou bezwen konsyan, eski sa dimoun ki anploy nou, sa lorganizasyon ki anploy nou, eski i annan abilite pour li donn nou en logmantasyon saler? So, si nou get sekter gouvernman, gouvernman i pou bezwen rod larzan si i deside fer en logmantasyon saler, akoz i en depans. So, i pou kalkil tou son depans ki i annan pour fer, e si i met en logmantasyon saler, prezan i bezwen al get sa reveni. Kote mon ganny sa reveni pour mon fer sa depans? So, eski lekonomi pe grandi, ki mon pe ganny plis reveni an rezilta sa? Si lekonomi pa pe grandi, eski mon bezwen al rod det pour mon kapab sa logmantasyon saler? Me dan lefitir, mon pou bezwen al rod plis reveni pour mon kapab pey sa det. So, sa i bann realite ki sekter gouvernman i bezwen gete. Lo sekter prive li, anvi ki lenflasyon pe ogmante, vedir son kou pour li ofer en servis oubyen fer prodiksyon, i osi pe monte. E si travayer pe demann en logmantasyon, i pou bezwen met sa dan son kalkilasyon bidze. E ler i pou get son biznes, prezan, aktivite, eski i pe ganny en rannman? Eski i pou kapab, akoz i bezwen fer surplus, en profi, pour fer sir pour dir, be, mon pou annan ase reveni pour mon pey en logmantasyon saler e osi fer en profi alafen lannen. Akoz i osi, si napa sa reveni ki pe antre e nou pe demann en logmantasyon saler, kote i pou finans sa logmantasyon saler? So, ankor sa realite ekonomik. Me prezan si realite ekonomik i dir nou, akoz si ou donn en logmantasyon saler zeneral, i annan son konsekans li osi. I kapab donn ou plis lenflasyon. Akoz ler ou ganny en pti pe plis larzan dan ou lanmen, ou dir mon annan abilite pour mon depanse. So, ou ale ou depanse. So, sak roupi ki nou depanse, i al forex. Be forex laba, pri enternasyonal, i pe kontinyelman monte. So, i retourn ankor kot ou. So, finalman, ler ou krwar ou'n ganny en logmantasyon saler, ou pa'n gannyen. Akoz sa lenflasyon i retournen, i vin tap ou ankor en kou, dezyenm fwa. So, i bann realite ki nou bezwen pran kont e fer sir pour dir E nenport desizyon ki nou pran, i pa anmenn en dezekilib ki prezan ou pou bezwen, la Labank Santral pou bezwen vini al ser polisi moneter. So, i pou vin en serk visye ki ou pa pou zanmen sorti ladan. So, sanmenm sa, i bann desizyon kalkile, e mon pou dir ou an se moman, definitivman, bann policy makers, latet i fer mal, akoz nou konpran sa lekspektasyon. Sa, nou pa kapab dir pour dir bann policy makers pa konpran sa, me selman i pour ou pran sa desizyon e son konsekans ki vin avek, ou pa le anmenn plis ditor pour bann endividi, sirtou lakour, ou pa le anmenn plis ditor akoz sa cycle i kontinyen. So, ou, at en serten pwen, ou bezwen fer sir pour dir ou annan en lekilib. E avek sa kestyon ki la nou'n ariv alafen sa konferans lapres e mon rann latenn avek SBC kot Hermitage.